kasih. Itu kameramen saya, Mr. Joe. Karena kalau misalnya nggak ada Mr. Joe, bakalan susah. Setidaknya kalau misalnya berdua kan, kalau ini kenapa-napa saya bisa minta teman saya buat bantuin gantiin. Jadi nggak tanggung sendirian. Itulah fungsinya kita punya tim. Cepet ya. Nah, inilah namanya juga baru bongkar pertama kali. Kalau udah bongkarnya sekali 2-3 kali, kita udah badan tuh udah jadi tahu apa yang mesti dilakuin, apa yang mesti ini, kita tahu bagaimana kuatnya buat ngedorong. Nah, kalau ini masih nebak-nebak nih, kok nggak bisa. Nah, sudah. Jangan-jangan ada mur lagi di sini. Astagfirullahaladzim, ternyata ada bener. Gue gak bisa berkata apa-apa. Maklumlah, gue baru pertama kali bongkar yang HP 14 ini nih, yang i5. Yang harganya juga lumayan. Tuh, begitu murnya sudah dilepas, ternyata gampang ya. Masih nyangkut ya. Nah, tekan. Nah, ini dia. Sekarang kita tinggal ganti memorinya. Jadi sekarang ini kondisi laptop ini adalah 18, dia tuh 12 GB, 8 sama 4. Nah, ini yang 4, jadi kita tinggal copot. Nah, caranya tuh, terus kita pasang. Cuman buat mastiin lagi, takutnya saya kena tipu ya, kita kena tipu. Ini dia. Nah, ini 8 3200. Jadi sekarang total memorinya ini ada 16 GB. Nah, kita tekan aja. Ya, tinggal pembuktian ya. Ini jalan nggak di 16? Kalau di kata yang jual sih katanya bisa sampai 32. Segala sesuatu itu kalau mau nutup itu yang paling gampang, bukanya itu yang susah. Biasanya penuh perlawanan, apalagi untuk yang pertama kali ya kan, malu-malu. Cuma sekalinya sudah dibuka, ya sudah. Jadi banyak lecet dah. Sekarang ini nanti mur-murnya ntar dulu aja. Buat jaga-jaga, takutnya nanti bukanya susah lagi. Kita coba nyalain dulu. Bisa bener nggak 16 GB? Oke, udah nyala.
Udah cuy. Kompatibel kali ya. Wah, nyala juga akhirnya. Kalau enggak bisa nangis dayak karena apa? Harganya lumayan. Nah, sekarang kita coba nih ya, kita cek apakah ininya sudah 16 GB. Wow. Besok-besok kalau kalian sejago apapun kalian di dunia IT, kalau ada barang baru, kalau bisa sih ya, saran gue kalian lihat tutorial dulu dari orang lain, jangan sotoy. Kalau lu banyak duit nggak apa-apa, sotoy lu nggak punya duit, amsyong, pasti amsyong. Dan ini gue laki, jadi besok jadi pelajaran juga buat gue. Besok coba cari tahu dulu, riset cara bikin tutorial. Udah dah, dari gua di sini aja. Gua mau pasang ini murmurnya, yang penting laptopnya udah nyala, udah 16 GB sesuai target. Dan kita juga tahu juga ternyata memori si HP 14 DS ini, DQ5 ini, dia itu mempunyai 2 slot memori yang katanya bisa sampai 32 GB, cuman budgetnya nggak ada, jadi saya mentokin aja di 16. Oke, sampai sini dulu. Jangan lupa like, subscribe, komen. Terima kasih, bye bye.